Nyob zoo na, hnub no peb rov qab mus noj tshoob dua na. Peb noj tshoob toj siab na. Mus thaij nej saib na. Nyob rau toj siab noj tshoob tau li no xwb na. Sij hawm no tsis tau txog caij noj, nyuam qhuav muaj li 10 moos xwb na. Tseem tsis tau txog caij noj na, yuav tshuav 1 moos thiab mam noj mov na. No mas cov qhua tuaj pab ua dej ua num na. Cov kwv tij neej tsa tuaj pab dej pab num na. Kuv tuaj tau coob thiab los tab sis tau txog sij hawm noj mas cov qhua caw tuaj tsis tau tuaj tas na. Hais dab tsi no? Cov no mas tuaj mas zaum tham lus qab zib qab zib li qab zib nyob ntawm no xwb na. Lom zem kawg na, sij hawm no mas saib mus hu. Sij hawm no rau mov tiav xwb na, tsis tau txog caij noj na. Peb saib muaj zaub dab tsi thiab zaub dab tsi na. Nws kuj muaj ntau hom thiab. Ib tais, ob tais, peb tais, plaub tais, tsib tais, rau tais, xya tais, yim tais. Yim tais na. Kuj ntau tsawv thiab tab sis nej cov muaj qee tus mas nej kuj xav tias tsis tau zoo thiab tab sis nyob ntawm peb kuj xav tias zoo thiab. Nws kuj li no, hnub no rau 50 tsum mov na, 50 tsum na. Lub tsev sab tod los kuj rau thiab, tod lub qhov rooj tod kuj rau hauv tsev, thiab ntawm no kuj rau zoo li nej pom ntawm no na, hauv tsev no kuj yeej rau tag nrho na. Zoo li no, qhov no tseem tsis txaus thiab na, tseem mus rau mov rau lub tsev sab tid thiab no, lub tim cov poj niam tias mus tod na, nyob rau mov sab tid na. Vim tias nyob toj siab mas chaw nqaim, chaw nqaim tes rau ob peb lub tsev thiaj txaus noj na, yog rau ib lub tsev xwb mas tsis txaus noj na, nyob toj siab mas chaw nqaim nqaim xwb os. Yog peb hais chaw nqaim los tib neeg siab tsis nqaim ces nyob tau ywj siab hlo thiab ywj pheej kawg na, nyob tau kaj siab hlo xwb. Kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tsuas muaj li no xwb. Cov qhua tuaj tsis kav lam noj dos dig xwb lauj. Cov tsev mas cov kwv tij laus neeg na, lawv twb noj tshoob, lawv twb haus cawv tas lawm, haus nyuj kub tas lawm. Cov kwv tij laus neeg, ob tug sab pem, ob tug tau. Ob tug laus lawm, lawv twb haus dua lawm, haus nyuj kub dhau lawm. Saib peb cov kev cai mas zoo li na. Muaj lub kaus ib txoj phuam siv ceeb khi na, muaj lub hnab khuam tiam thiab daim pam na. Zoo li no na. Li no na, haus nyuj kub tas ces noj mov, noj mov tiav ces hauj lwm tiav na. Cov tso nkauj noog nkauj nyob tom no thiab. No los no cov ua mov thiab ua nqaij mas ho nyob tom no tom tshav puam thiab. tiv tshav thiab, sij hawm no mas tab tom kub tshav thiab. No mas kuj tias hmoov zoo thiab, tshav ntuj kub kub thiab, tsis zoo ob hnub tas los na. Ob hnub tas los mas los nag heev. Cov poj niam twb nyob tom no rau mov tom lub tsev tom na. Saib, tau lub tsev muaj tsum mov tsi na. Kuj tau lom zem kawg thiab os. Tej zaub mov mas ua mas daus tas mas tshuav npaum no thiab na. Cov no mas cov taum kib. Nqaij hau mas tas na, tshuav qhov no xwb no tas lawm. Kuj coob thiab.